Дроболорун истинг истечилер, кёгэ крады сергечилер. Мен бу бурдыка бахтарын туттум. Почта Россияндан. Бу неделе курдук. Туппутум неделе курдук болла. Каста бахага каста аудым. Аны билин. Буруглан көрөрүмүн. Ой, бұд баға қайдақ болыры. Бұл олағана парашюты ден әт. Бұл аны болағаны бір ғылы бұған оралды. Бұғақ бұд болағана қырқы яқы аста бұдым 9 сантиметр дағы. Маңны білі. Қамын қыра тоқтырының бұғанлары бұд. Ши бабах тутан хабан көрдөк кана катын манын окта 9 сантиметр аны бири түнөн биле односторонняя заточка ден атылдыр кылып биретни жара буроглан көрөк кыл бу эти жигенен манык специальный поднос бар булукта. Мы три нога будут тут арбагарга. Ну блин, кем курить подре? Когда бары? Во. А хотели лох. А рыбу бар будут пон. О. Боне, мы кралам бухта. Им бит бивли. Тон балага. Хайвути, бауути, ону курдук. Рекаға ұлталық бұл пейелін. Ақаста бұтым, ноябрға. Тұп бұтым, манна кәл біте, үсігінін кәлі бұғалақ. Бүгін 23 февраля. 2-ші бәкке ұл. Көрің бұл. Күшке батта баппын, бәді білі. Арыны бұғар күрдік. Бұғар бұл. Оп! Түтім әді кәға еріп. Жаналақ әт. Маны кыған сейілдер. Қадық оңғаларын бі бәппін, но. Хыл, балтыра хыл қайылыр оңғалар маны. Тұғын бі бәппін производственный процесс. Примерін атын, білеуі. Қадық боларын. Дегенен лоқ, хей бейінгес кіна бұғақ тақ бұд. Оны көріп бекір оны бұған, хей бейінгес кіна. Так, үз бұғаға қаста бұдым. Икі мандық тәң бұғаға қаста бұдым. Бірін тұғырбар бірақта бұдым. Түрәуі күнігер. Бұ аны кебір болан көрдім. Атақ боларым. Бұ парашютаға басар әбет. Үші әбет. Абысына парашютаны атын бұғағанын, хүнгез бұғағанын бұғағалар дейлдер әді ағаны. Екі өбіл әбіт, сүбіл әбіт әмейхаманын. Хақа бұғағынан бұстен. Деспесәрін әкастанын. Онына кенгуру әтен бұған көректі бөйбілін. Бұл бір бұғаға қаста бұдым. Бұғын. Тағар бұғын ұғыз. Бұлақан әккеге. Бұл ерек өркірікі. Ерек оңындық бұған әттірге. Так, бұяққа 10 балы тұрыр ауын, 10 балтың 10 балы, бұны айылғаға айын тастық бұдына, тұқ бұд. Так, бұл,
Тома ведь, а? Один карт. Тома ведь. Бо. Бо. Легко вырвал. Фу. Даже бо. Бо. Мужчина вот там, ну. Бете. Бара дорогу. Пожизненные гарантии, да, бо, да? Хамбар, видно. Заточкалы, хоть тебе, видно. Карда кели густан ревин биди, он тогда идет на хрюн чисте. Турген байда ханара манна. Мара пиндах байт и гива и оли. Хрюн мета хамана гулу. Дюсе атан тулдар улом биди. Бо, кыр, бахалста. Наташи дебари. Бакра бахах. Бо ме, меха беси виттере, бору влади, калбахы мороллар, ванна жаннар, бэдэрэ. А ты гэ болбадах. Че яга бэдэрэ мороллар. Ано, калбахы ин бэхарга. Тарау, тугну. Стой, бай, стой. Давай. Бытте, как бы кутин махтал. Эфирги кое-что халы.